Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pagkastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, nebag abikat yo amin nga sangapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di mo nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, at ito pagahim nyo ni Manong Yohan Nemi Ruiz, kumapkablawag tayo ng bagabigat na ibagal daw na ibagang oras kada kaya mga sa apada. Kumusta ba dito ayan nyo itang apaset ti lubong, anyaman nga daw ken oras tayo nyo ita, kapkablawang tayo ti happy watching. And please share this program, share. Kat padaanan nyo papagayam ti pagkasalitaan ni Viuli nga napoluan pitak. Anya ti pitak? No kano adda makita nga pitak ket lisyam, tama nga numapitakan ka. Unang ti pitak, kapitakan ket iso ti intay pagraepan, pagmulaan kadagiti pagay, bonobon, di ba? Nalubo. Padaanan nyo papagayam natin nga pagkasalitaan ket siyempre, masama nga napintas nga pagkasalitaan nga pakaadawan iti adal ken liwliwa pagsarmingan ti biag. Sagudayan nga ron ti surat, ti pagkasalitaan ni Viuli nga napauluan pitak. Kunana nito'y, Dear Manong Nemi, numanan matagtagainap ko Manong Nemi, ubingak pa ilang basit. Nagaragragsak kami kini mami. Numampay, Jack, napupuutan Manong Nemi, no sino ti dadik. To salutsudak kini mami, no ayan ti dadik, api nga mami lat adda, kunana Manong Nemi nga nabayag kanong nga natay. Kaya kasta nagsasarita kami nga kuy-kuyo nga agpaspasyal kini mami, nakaragragsak kami. Nga dahi ti matagtagainap ko Manong Nemi. When? Kang kanayon ng salsaludsudin kanyak. Ako na, anak? Viuli anak? Mami? Inton dumakkel ka. Anya ti kayat mo kapagbalinan anak? Kahit ko dagbaling nga doktor, mami. Kahit ko dagbaling nga doktor. Kahit siyak to ti mga agas ken ka, mami. Kahit ko dagbaling nga doktor, tor. Manong Nemi, iso nga rod, itinak tinungpal. Awan sa bali, nginaramid ko na nangipasnek ti panagbasak, manipod elementarya, kadi adda ko ni ti high school, Manong Nemi. Nagpakada ni mami kanyak. Anak, mami,
Agbati ka dito yan dati mga Sabel. Kini ading mo nga bong. Ha? Tayo nagtrabaho di syudad. Aping madayo ka, mami. Tap na matungpal ko. Tikarikan ka. Kantap na matungpal mo, tarapahap mo. Harapahap. Ngagbaling ka ito nga doktor. Kaya nga apay nga dito yung ngarod ko, ma. Syudad mo dito Syudad mo dito nga dakdakal ti sweldok ngayon sa Manila. O eta, ikarigatak ti agbakasyon tunggal lawas o agbakasyon na tunggal bulan. Sana kang baybayan ni tita nga Sabel. Adamat ni ading mga bong. Nga kaayayam mo. Nga padam nga mapaniskwela. Manong name Jack nga rod na naigawid ni mami. Imadayo, anapan sa syudad, manong name kat nabati ak disidong yung tita Sabel, kani ading ko nga bong. Agaya manong name damami kani tita. Balo mat ni tita manong natakabsat na met o naadamat anak na nga ni bong nga inaudi itiyak ng siyak iti upat nga tawen. Wen, nagbati ak nga ro ti sidong da kita nakasingsingit kami kini ading ko nga bong saan ka mga agap-apa nagtintindulong kami nakasaysaya at may tita Sabel. Nagbasa nga ro ti high school manong nemi ngam ti inkari ni mami ngagbakasyon ti binulan nagasaten no umay agbakasyon iti maminsan iti talo nga bulan. Ang tapos di birthday ko manong naming asang ko mauray ngem kit di adamat idin cellphone manong naming kat siyempre agtintinawag kami. Busy ka no isunit trabaho na. At siyempre agipapawit mo kat ipapawit na kini tita. Tita Sabel manong naming iti para kaniya para kada kami. Adamat trabaho ni tita Sabel manong naming tada pwesto na nga paglakwan iti RTW. Awan tinagbaling nga problema kiti kaadak kani tita Sabel kastamaten kini ading ko nga bong. Nga iti tagturpusak manong nemi iti high school dimteng ni mami. Anak, happy graduation. Mami, asan ka kuman nga madadayo? Nabinbintas ti trabaho sa syudad, anak. Syudad mo dito manen. Di Manila. Daktagal ti sweldok sa diyan. Nagbati ka dito kadami na masapul mo. Idad ko ka. Okay? Sige, mami. Basta kalain ka umawag, Kahit no saan ka nga tumawag, sige tumawag, text ka. O natadamat sa cellphone, nga alis to nga, communication itan. Nakapimpintas ka, mami? Napimpintas ka pa'y anak. Kay mahalakan ka, mami. No agabay ta, kasla talag kabsat. Umapapal nga rod ni Auntie Sabel. Abi umapapal ni Auntie Sabel. Kaputa, napimpinas ka ni auntie. Ni tita. Unak ko ma. Bueno, anak. Kaya ito nga saguday. Iso taramata ka naktap, no? Matungpal tarapap mo. Tiagbalik ang doktor. Ipasnek po nagbasa. Saan ka pa ilang makinayan ayat? Kus po ngarigan nga rin mami ito. Mainlama ko habang nagbasbasa. Ito okay, mate. Hangga lang nga. Saan kailangan aglablabas? Sige, mami. Ako ang pagdanagam, itong palig tarapap ko ti karik. Agpalina ka, doktor. Katsak to ti mga agas ka.
manong nemi pas nagkukaro tinagbasa. Nagbalinakmat nga natudyo kini Tita Sabel. Tanong akmat ti pagribe nga agdalusak dito yung balay na naroon at isilad ko. Nakasta nga bakasyon, tulunga kisuna, dakam kinibong dang dalus, iti uneg kanruar ti balay. Tumultulong akmat iti kusina, manong nemi. Tangarod ka taltalokam lang, titinulong kami. Saan ko matabaybayan, manong nemi, ti panag-review, ti panag-assignment ko. Iniadda ako ni manong nemi iti third year college. Dito yan nga dimteng manong nemi ti makun ko na nga first love. So dito ay manong nemi ni Richard. Jackie di kaso ni Richard manong. Ngim no kasta nga liklikak. Damurmet manong nemi nga agpitik ti puso. Kat no kasta nga saan kun nga makita. Talikliklikak nga ron. Gapos siguro tamo na nga likliklikak, di matan umasadeg, di matan nagpakpakita. Siya matan ti magsapsapul kan ko na. Aging ka manong nemi, nga saan kumatan nga natarad tirik na, nga ron no kasta nga awisan na, nagkuyog kami, napanagisnak, aglans, no bakasyon, manong nemi tawagan na, ipagadalag kinitita. Kaya nga, nga dan nagkinawatan dagiti puso mi manong nemi. Nagyamanak. Violi. Karik, you're my first and last love. Tadamok te kayan. Karik-karik kasiksikan tulaeng. Ori matsiyak Richard. Noong pesang kumapalakayat ni mami, nga makinobyo ak. Ngam, kasano ko mga rodmet, nga malapdak tirikdak. Nuliklikan ka, adadamot nga mailiwakan ka. Nuliklikan na, sapsapulan ka. Ore siya. Kahit kumapilang ang tirik na, angem, ano pa nga ron? Adakan, adakon ken ka. Kahit marakop ka. Magkakti ka di lips mo. Nakapinpintas ka, Pioli. Ngem saan taglablabas, wen. Naging ganala yung embracing, kissing, holding hands. Unong datakarot pangrugog yan ti amin, kuyog-kuyog, pakalan ti sukog. Kibin-kibin, pakalan ti ubing. Manong nemi at dan talo nga bulan ti relasyon mi kini Richard. Impudnok, siyempre kini Tita Sabel, tapos tarimat, awisan nak, kadagpakada, ipakada na kini Tita Sabel, kad imbaga ko na, nga boyfriend ko rin suna. Pamukha din dito ni mami. Ipakamok to, tita. Itrombeng lang, ipakamok to, nga the boyfriend mo. Ito na minsan, manong nemi, nga inawis na ni Richard iti balayda. Dito ko manong nemi nga naman mo ni mami na ito sulod-sutek do sa dinutayan ni daddy na. Ada di Manila, agtabtrabaho sa Jai. Ngayong birthday na next week. Kadi, oin, umagbakasyon ni daddy. Tapos dito nga celebraran na birthday na. So nga, umaykan to tapos mamamom ni dading ko. Wain manong nemi na pahanak nga rod imatendari tiday tanga party. Kadiyam amon ni Richard manong nemi ni dading na guwapo kasken kuwana. Kasla sana nga ikat ibawing ti panang pereng na kaniyak. Playboy samot dito nga daddy ni Richard ko na. Ito nakapagpagkati panang kita na kaniyak. Dad, ni Violi, girlfriend ko. Dad, saan na kagurgura ay baka kung kada kayo, hindi pa ilang ada girlfriend ko. Talaga nga mo tagpili ko.
Nakapinpintas ka, Bioli. Um, Gamanak, sir. Ah, sila lang apa, sir? Awan. Kabayatan ti parte manunemi na pantimipon ni Richard iti yan nagdipada ng lalaki. Timipon akmat kadagiti babae manunemi ingkang imbasdig kaniyak ni daddy ng Arman. Violi? Yes sir. Mabaling ka di ka kasalita ka. Yes sir. Inda jay. Adala ibagak kanda bagikin ka. Simuro tak manong nemi. Dito itatoko ka. Violi. Yes, sir. Ibagayo ka di, sir, nga sana ka may kari kini Richard. Adyak may kari ka na kayo. Sino nagdaganakan ka? Adyak pinangit kita ti dadik. Gimnatay ka nun. Hindi balada pailain. Alam na ganti, mami. Mami? Ay da, tinagan na. Tapilyadom. Isumat tapilyado na. Wala, sir. Nangarot kat mami kiso na. Isu ka di dito eh. Ada iti dito nga nadawan yung cellphone ko. Iso, kanapay nga, ada picture yu kini mami. Apay nga ada picture yu, kanapay akaagbaya miso na. Sir, gabutam, nagkarelasyon kami. Boyfriend na ka ni mami? Kamalalam ni mami? Nakalawas sila yung relasyon mi. Napanggam lang iti may isang lugar nga. Isulain kan siya. Iti makalawas. Ngayon payo na ti amin na kaniya. Binayadak ni mami. Saan nga po nunita, sir? May sa pick up early, mami. Pick up girl o call girl? Hostess. Hang malilaw, hang mapilaw kapag na pintas. Nagkursonada, pinayadak ti unos ti makalawas. Saan na ita? Ngayon siya tipon, no? Kit gabot anak na ka. Saan ka may karikata kami? At ayawam kilipatam tanak ko. Dadalang tibagakin ka. Kit sa mon orayon pa yung salita kayo kini Richard. Pabalim mo ti pamanaw. Kaputa. Tipitak. Kitpitak. Anak na katipitak. Saan ko napupuutan manong nemi no kasanungan nakadanon dito'y balay ti ayan dati tasabel. Imbalabag ko tiridaw manong nemi banaga nakigtot ni tita. Oh. Biuli eh. Api kas na tilangam. Diba na ka naki-birthday? Di ama ni Richard nga boyfriend mo? Api sa ninyo nga ibaga kanyak, tita. Kansapi nga saan nga ibaga na idya nga puta nga babae. Ano ti pagbagam? Nagalam ti kas nga word. Nga po, tasan ka di nga puta ti awag iti inak.
Amoy sang ka di, tita. Tsaka mo, ano ti pagbagam sa akin nga gigona pa eh. Amoy ano ti pagsapulan, tina. Ilakla ko na ti bagina ka na kiti sinuman di taga lalaki nga dani ti kwarta. Kunak man na nadalos nga babae, tina. Kunak man na nadalos na siya di ti trabaho na. Basta man kaya mga pitak. Bioli, amangan mat no sanggain nga grason pa tita. Inga mamuti Diyos, sang ko amo nga sa trabaho ni mamim. Pex man, no kasta paati da kayo, naglibakan na. Mamati ka kumaan. Nansagad kami kay ni maming tsaka mo akas at pagsapulan. Tano kasta kumakas pagarigat na amuak. Laksid at kumamata kayam. Diyak kaya ti makigayam ti kaskan kung ano na talagang pepeso. Nga magpepeso tita. I hate tinagbalin ngayon ako. Kagurguran. Kapugin ko na. At mapukaw ko ni Richard, the first love ko. Kapugin ko na. At parang anang itong tao, masakmat nga narugit. Yung kahit ko kadalosan ti bagik. No kunada, nasa nakabailan nga naksidente na, uno naganak ti anak da syakti mo na nga magnaksid kang ko na. Manipod iti na ito nga daw. Bilang ko nga natahin na dyan nga inak. Dahil nga puta, dahil nga pitak. Naamon na siguro manong naming nga naamuak kat agriring di cellphone ko. Ti inak ti tumawtawak. Yung sangkong yung kaskaso. Kaputa para kanyak kat natayan ti inak. Jak pulos pagarupen. Tirara emak kadayawak. Ti iduluwak nga ina. Jak yung pagarupa kas naghayam ti klase ti biyag na. Jak iti yung palpalamot na kanyak. Kining palpawit ng gastusek para ti panagpasak naggapoy ti pitak. Sana pulos nga maawat tirik nakin konsensyak manong. Tumawag lang at tawag sinong batak. Nga ti masabol mo, pitak! Puta! Linaksid ka ngayon, ha? Kamuta pa mga namuak ti kinatahom. Impilang ka natay. Nga ti masabol mo. Pakawanan na kanak. Pakawanin na ko, ma. Di kanto pulos mapakawan. Kabuti na ito nga naramid mo kat naapektaran ak. Mabawin na mabalil ako mga mabawin ka nagbalin ak nga anak mo kat sikat inak. Nadingitik. Diyak kumamat kayat nga ramidan. Nga makayat ko lang nga may pay. Dagay di abin na kalikakong mo. Nga nagagang nga laing tiwsirkak nga trabaho. Bakit di pa'y umanay para kanya? Kaya magabuti arapahap mo. Sakpayin di pa masulam? Magabuti arapahap ko magbaling nga doktor? Iso ko nagputakan! Saan kan nga tumutawag? Kan kang runhan ti amin kat saan kang pagpakita. Kaputay di pailaing nga naamuak, ti kinataom, kinarugit mo, kinibilang kon nga natay kan. Natayan ti amak, natayan meten ti inak. Awanin di kita naganak kaniyak.
Di ka kasapulan. Agbiyaga ko awang ka. Manong name manipod mo din. Ore tumatawag ang message ngam saan ko nga sungsungbatan. Jack of open and dikiti message na manong name. Jakon kayat ang mabasa tanya man ibagana. Siyempre, nagbalina ka na di dahi. Tadi padasak nga tawagan ni Richard. Sumungbat. Richard. Abay ka timawa ka ba? Takayat mo, ay tuloy tat relasyon takasta. Saan ko na kayayatan nga ti inak at kasjay? Nagpeso. Ngam siya kayat. Kabay babayin ni pamilya mi. Napi kumamit no sa nga mo ni daddy. I'm sorry. Nasursurukan din waksi. Gapata, imbilang kamatan nga pitak. Nga dahil tataga po na no aping alisto ka nga nalipatan. Saan ko pa nga narotikaskan ko nga anak ti pitak. Nasakit, Richard. Nasakit. Kaya na tiga po na no aping nga tumuktot sa dilakit. Ti inak. Ngam natayan ti inak. Patayan. Gusto ko makapagbihag ka kasisyak. Kabilak nagbihag ngori awan ni Sona. Kabailak katungpalen terapahap ko ni Sona. Napugaw nga roden ti komunikasyon mi kini Richard manong name. One. Tuloy ko madlata nagbasa manong name ngim di awanan ti igamak ka kwarta. Tita? Bioli. Diyak samatan may tuloy ti panagbasak. Kaapay? Natay madten ti puta. Ngay mga ipaw-paw iti ka sa pulak. Apay matakasat ko nam. Kapot isot kahit ko kinmariknak tita. Ikimabayinak ko mangin awan ti sa bali nga sitkak no saan handa kayo. Init masapul mo. Pautangan dak kumapailaeng. Tapos na may tuloy ko reto'y maudi nga semestre ti kadak iti third year college. Tainton malpas da ito'y sumapulak to't trabaho. Nga agurnungak sa konto ituloy tagbasa. Ikarigatak mo lang atunuyan terapap ko. Tagbalik na doktor. Please, tita. Nakit, okay lang takit. Okay. Awan lagit ti agbalbaling ang takluan nga problema. Dududwa kami mat kani ading mga bong. Okay, mat. Ito masapsapulak iti pwesto. Aglang ko ti RTW. No, natskin nga umay katulungan sa jet ita. Tulungan ka. Sige. No, bakasyon. Umay nagtulungan. Inokas ka sa nulang. Ikarigata ka suportaran di panagbasa. Tita? No, di mon kayat pa'y nga awaten ti agapu itinam. Nisintamo ka diyakon kayat. Marusok no usarek, tinagapoy, tinarugit.
Oramet na sino, tita. Kay kahit konti agdil-dil-dil ti asin nga nagkaputi na nadalos nga pamuspusan. Ngayon ti aksida ti fried chicken nga agkaputi na rokit. Tita, ananosan na ko nga. Naipakita mo lagi ti kagat mo tumulong ken pas nagmo nga basa. Ano talaga kahit mo pagbalinan. Tulungan ta ka kini Bong. Nagyaman ak tita. Arig na manunemi nyaradog ti bagik tapno tumulong ak kini Tita Sabel iti pwesto ni ti tiyandaan no kasta nga bakasyon. Madlaw ko nga narikat manunemi no daduma iti umay aggatang mamanumot na iti mapastrek. So nga kung kona kini Tita, no saan ta kakabilanan nga pagtuloy nga basa? Agsardeng akong trabaho ka. Saan kang agsardeng? Aging kang adaitan ko kayong ka. Narigat no agsardeng ka. Amang ano di mo na mapukaw mo ito yung interes mo. Nagananas ka nga tita ha. Nagsupapakak to. Uy, naman problema. Halis to manong name yung naglabas ti panawen. Ado nga rigat ko kunak. Tanong kasta. Mapipuyatan nak nag-review. Dapat nagdikon tao yung manong name nasapag idag maturog sakto agringin ti parbangon napimidnas nga pa nag-review ko na. Inendo tadamad lata ni ading ko nga bong nga magsuportar kanya. Ken kastamat ten manong name kini Tita Sabel. Nga bata 4 years course lang manong name ti kurso ni Bong. Imo no na nga naggraduar kami ti siya. Adamad ten pagtrabaho am ngat matulungan na kading ko ganang makapagbali na ka doktor. Una ate. Agbayad ak to. Awan ti sa bali nga ramedak no di magsupapagtot kinang bagyo kini tita ni mamin. Naging kama nung naming adimtengen iti kang runaan ngayon naka or orayan iti panagraduar kon ti medisina manon name nang runa idikte kak ti board manon name kat may sakon nga nanaya doktor. Sergyon manon name. Inarakog ko ni Tita Sabel. Thank you, Tita. Di ako Diyos tirumpingin tayo pagtengkuhan. Ken malaksid ka na po Diyos. Adamay may masa nga rumpingin kapag tengkuhan, pagyamanan. Sino tita? Mamum to. Bakit matadael tiragsak mo no? Tito ha? Diyak kayat ti angaw. Nakaragsakak. Diyak kayat na matadael dahil itong ragsak ko. Okay. May sakar nga doktor. Ket, ang guru orayan, iti pagtrabahwak, tita. Ato na kita ang guru orayan ang paling nga pasyente. Kataor orayan na nga rod, tapos nagasta kita. Ipakat ko at kinalaing ko. Kang runan na, no ada na kita operasyon. Nasa nga nalaing ka nung surgeon. Di mo na nga hapir ko manong name tikin na doktor ko na pasyente dito ay ni Rico. Basit matlagi ding aksidente manong name yung kasapulan ti operasyon. Tapos nilikasta kita agtalineed agsubli ti dati ka panaka ipagnana ti saka na. Wen, impakitak tilaing ko iti pintas ti trabaho. Kat kasta ko iti yung yaman na doktora. Yung baglaki din ta sikat na nga doktor ko.
Sakto naka-duty ka ba yata nga naisarag kang katigo? Naisarag ka iti emergency room? Kat gabot ka sa pulan ti operasyon. Sakto nang operar ka. Kasano ti paot na doktor? Sakbay nga na ito nga mapasublik ti dating panagnak. Mamit lang. Alisto lang. Basta lagid saan ka nga agtustuso. No anyaman ti pamalagad kitong palem. Iso na lang ta. Nagbali na ng piglat dato'y panaka-operar ti sakak. Mapantulan lumat. Malangdan mat babae ti pantalon. Ngano nakasure ka, agpaparang. Ado tigit pamuspusan tapno saan o nga madlaw ti piglat. Nga dahil takit dalan ti panaka-operar mo. Nalaing ka, doktor. Nagaduloy kita agin interest nga si ka. Iti mga kaisayang katan ti operasyon no da operasyon. So tinatal ko. Impasnek ko. Impamaysak ti amin. Waling ka ti doktor nga. Maganda pa siya rin. Ti pasyente, arman na ti doktor na. Manong name Marsang architect ni Rico. Napintas ti trabaho na manong name kit adu dagiti awat na. Siyempre, in-entertain ko iso na no off duty manong name kit adag diti balay. Pastrikan met ni Bong no ka iso na no adda. Doktor, ada ni architect. Si kamat Bong. Ate Violi ko nam latang kanya ka. May sakamot nga doktor. Kitsa ka ngay, may sakamot ka accountant. No accountant, nungorot ko na ken ka. Sama ipagang architect, Kuya Rico ko namlatan. Nagbagay kayo ha, gawa po kayo na pintas ha. Nagpintas nita kayo kumatag-asawa. Sino muna nga tagag-asawa ka na ta? Ate, sigawon siya. At dakin ka, muna nakalatan nang makait mo muna. Naman pa iniina na akim siya. Manong nemi gapot agayatak manen kalpasan ni tinam nga bulan sipud nagarim kanyak ni Rico. Kas idi kini Richard manong nemi jak napupuutan nga on kam gaya man. Doktora, apay? Bioli. Siya kung nakararagsakan nga lalaki dito lubong. Tapay? Gabote naklon mo ti panagahit mo. Panagahit ko ken ka. I love you, Bioli. Rico, I love you more. Napanagkalaklaw na nga mga mukeng kakanagdagan na kanya. Siyempre, may isa nga nalaing nga doktor. Nung nadantuan problema ti salun at tagitinagan na kanyak ni kapsat ko kaya stamat ng kanyak at nalaing nga doktor nga mga sikaso. Sabi ko ma, tasanton nga mo ulit daddy. Daddy nga niya. Awan. Ada ka din na nakasugatan ta puso? Iti ayat? Saan nga sakti first love mo, di ba? Saan? Saan ko libakan? Ada itin mo na, dagbasbasa. Ngayon, abay ngamin. Awan, saan nga nagbalingan na pudnot panagayat na kanyak? Katsyak agbalinak to nga napudnoken ka. Bigulinam na maim. Oreno niya. Awan. Saan ko lang tama ta maliklikan na amalagip manong nemi tinarugip nga ina. Awanin ta pulos ti damag ko henkwana. Sa dinunga ta itantiyan na. Ano nga tat ubrana, intultuloy na nga ta, iti panangilaklako na ti bagina. Saan nga ta nga kupas?
Manong name dakkel ti pamatik manong name nga nanayunan ti tawenan siyempre nang narunan no kasdi ti trabaho na alalis to nga rumsaak no sabong kuma manong name ket baka marmarsaaken so na baka awanin tagbali ng customer na si bibiyag pa nga ta napindas mo ito awanin so na saan nga ta nga makaalat sakit kasken kwa na sa tinong kataitan ti handari dyan nga babae. Iti may sangal daw nga si Mang Petak manong name dito'y balay agsasalita di kita agina Tita Sabel kas namateng kinibong. Sila da pagsasalitaan da. Nga may panggap iti. Pagsasalitaan da ti may panggap. Iti pitak na ina. Tita? Oh, doktora. Anong doktora? Hindi man napuutang na si ka. Ikit, napigsama ti darunodor di kotsek. Tita? Dapas na siguro ti parang sasalita yun ay kinibong. Ni anak yo. Sila natakamad dyan sa tinagan nga anyat ko namitay? Bo? Tita Aida? Ada ka di amo yung may panggap ti pitak na ina. Violi. Tita, mabaling ka din ka mamuan? Interesado ka? Baka di mo kayat? Baka ibagam nga awan ti bibiyang mo keng kuhana? Baka ibagam nga di magabot interesado ka? Hindi ko mapala nga kahit may ibagakin ka. Ngem amangan ko na may ibagak at istapag masigod. Awanan sa Manila at inam. Nagsublin dito lugar tayo. Okay, umanay dahil nga namuak, tita. Stop. Stop didan, period. Awanan di kahit ko mga... di ba ka di? Salud-suden no? Sa dinotayan na. Awan nga rin bibiyang ko. Basta namuak adad to'y. Yan sa lang ang pagpakitan kanyak. Gabot orek pakita. Jak bigbigit gabot natayan tinak. Hala, oras mo kayat nga mangag. Ngayon kahit kong ipaka mo. Ada may patpatagder nga gagangay nga balay na. Talangan mo't nga umay ditoy. Tadi mo lakit kayat. Abi nga di pasang bayan kasak ti pumanaw. Wen. Abi nga nagramid pa lang ti bukod ng balay. Di pala pinasang ba dito yan tagay, gayim mo. Anong panagkunak, tita? Baka maapektaran ka. Maapektaran ka nga gina. No, agnayad dito, pita kagaskan ko. Bioli. Diya kung kaya't panuan yaman ti bagayo, tita. No, may panggapit laking ko. Okay. Basta umanayin nga, imbagakin ka, nga dito nga lugar tayon, ada may patpatagder nga gagangay lang nga balay na, kit sadyay nga agnain. Ngagmay maysa. Kit pasaremat inakmat sarungkaran no ka, Ori ni Bong. Kahit naman sarungkaran, kami sarungkaran nga duwag. Okay. Jaktun kaya't pa nga mangeg. No kas pagarigan ta sa alta maliklikan nga pagsalitaan iti anak ko ti may pagapken ko anak at adda ka agdengeg umadayo kalatan no dagi mo kayat ka mangeg ngem no ibagam nga sa ami ang pagibiyangan ni Suna lading itek bioli ta ore kas jay ni mamim nagbalimbat ka na patig kanya kada kami kinapot na dapat utang mi nga ng baganak ng kakuan magip mo, iti nagsakit ti grabe ni Bong. Kabayatan ti kapigsang nga gastos. Nakabulod kami kay Kwana. Hanggang mala,
Saan ka ba't nga interesado? Talaga, saan ako nga interesado, tita? Inakonti silad ko, tagsuak-sukatak. Ngam apay nga tama nung name nga nadadumtay nga pasamak nga saan ko mga rumbeng nga mapasamak ag sasambusam. No kasano ti gurak iti inak manong name manay nayunan tama ulit-ulit ti amin. Ano na, tino kasano tinapasama ka pa nagsinamidi kini Richard manong name kat naulit manen kini Rico. Just the same manong. Napanak iti balay da Rico ta inawis na. Ta kahit nakano nga mamamo digit naganak kang kuana. Kat nakapinbinda sa ati panang entertain na kanya manong nemi. Kung namlano awan ti anyaman nga dilawan da kanyak. Ngimidi tay corner nak ti amana. Kasla na ulit day di manong. Sir, doktora. Man sir, abom namum nakagasgasat ti anak ko. Amarik sang arkitek, ket doktora at agbalintong asawa na. Ang nakababay man lang ayan, maamuhan ti tao. Nga ti doktora nga girlfriend ti anak kong arkitek, ket anak ti puta. Nabayagan nga na tayo ti inak, sir. Si bibiyag pala ti inam. Gabutam. Napinas pa lang hindi ang karelasyon kami. Tsakayat nga maaringan ti pamilya. Tikas ka na kayo. Tipitak nga inak, kensyak, saan ka mga agpadpada, sir? Yung naman nagdi tao, saan nga malikdikan di amin? Ay, magsalita kayo ni Rico. Nakas pagarigan ta, ilaban lahat ni Rico, ti panagayit na kang katilikodan ti amin. Ori sumupyat kami nga naganak. Walang sugod. Awan ti barabidan mi. No kaya ti anak mi, nga magkiasawa ti anak ti pitak. Nagsarita kang nga rod manong name kini Rico. Kakalpas nga nagsarita damat nga gama. Rico, ti inakken siya kat sang kami ngagpadpada. Masa ka na dalos nga mapay. Virgin. Hindi nila bibig ko ti sang nga virgin, tanandaan akong di boyfriend. I'm sorry, Pioli. Anya? Saan ka di nga tinapod nung aayat? Katore man mo anya ti kinatao ti babae ng ipatpadag mo kat ayatam tulat ta. Siguro kat talagang asang nga napundot panagayat ko. Taabay hapaman nga namuak ti amin kat awamat din ti marignak kang kangayat. Kasla, kadurmen ka matin. Nasakit. Imawan ti maramid ko. Siguro, saan nga siya? Siguro ada sa bali. Ada sa bali nga, amo na nga awatin, ti kinapod no. Itinagtaudam. Iti may kaduha kong daway manong nemi, ad-adda man nga tumukno sa dilangit, ti kurak iti inak. Apay nga nagbalinak nga anak mo. Apay nga siya tinagbalin nga anak mo. Apay nga siya tinagbalin nga inak. Mukla ko mga edi ko mapaylaeng kasi ti pagtungpalan ti amin.
Nasayset lang manusan na kun nga paspas ngay. Kinunkunak manong Nemi. Kat naamon manin siyempre, datita Sabel, kanidbong tinapasamak. Naulit manin, timon una nga napasamak, ate. Ano kasunutig kurak ini? Iti day dyan nga bakit at adamanitan. Diyak tupuros mabakawan. Oray na yung bilang ko nga natay. Oray natay gaya man kas pagaringan tagpapeso natay. Sa madlatang maliklikan. Nga may ramraman nak. Nga siya kat anak tipitak. Kat pati siya pa nga panang pangarup na nagiti tao kat may sakmat nga pitak. Kaya maapay. Ate, digiti lalaking inayat mo. Saan da ka nga pudnong inayat? Tanong talaga nga kung mga ipatpatagda ka. Uray si ka mismo tinagbalin nga. Hustes. No talagang ipatpatagda ka. Imagine, anak na ka lang. Nga saan mat nga si kaisuna. Nga saan da ka pa'y laki nayat. Di kahit na sa nga ubaw ti karida ken ka. Apay nasken nga sangita mi da. Apay nasken nga kasakit tinakim mo ida. Ken sa mga rumpeng nga gurahin ti ina mate. Bigbigam ti utang mo na nga baganakim kang kuana. Handa pa hindi kiti kong daway manon naming kas lamadadael ti trabaho kapiti kas ito nga pasama. No adahak manong naming ti trabaho kat madama ti operasyon. Hey, doktora. Panagkunak saan ka nga nakakonsentrate. Delikado. Dr. Raymart. Baam ta siyakon. Siyakon. Yan tangay kahit siya ti naka-schedule nga assistant mo ito na ito yung operasyon. Sikan nagbaling assistant ko. Tapos siya akong tibakam mo, okay? Doktor, please, saan ka kid pa? Operasyon na ito eh. Narisigong operasyon. Sige, Raymart. Thank you, Kenka. Baglaki din manong naimita anda ni Dr. Raymart. One. Nabayag ba na Dr. Isuna manong naimi tain inaon natin may sa katawan ng ti siya. Sinalayang ta. Kabarbaruan na ististino at hospital nga ayan ko. Kanada pa yung private clinic na. Nakasta ko mga matipanggap ko manong naimi. Ngayon sa bagay, oras na anak duty no kasta nga ada mayat nga agpa-operar kat siya ti pilyenda. Ori sana ka nakatrabaho. Ag-private akbad to ka manong name. Dakil man to ko ti sumbrek kanyak siyempre. Haddan talo nga bulan manong name sipud nagkatrabahoan kami kini Raymart. Hindi masasidig kanya. Ang problema mo? Ada kami timadlaw mo kanyak, doktor. Agrigat ka makita ng umisam. Ore de kitay pasyente kada naganak kuno bantay ti pasyente kay madlaw da nga nabayag nga sadan nga nakita ti isam mo. O niya, makapag-relax ka. May a dinner. At ay, out of duty naman din. Kalakalpas ti masa nga narisigong operasyon ngin sayang kata. And successful. Nalaing ka, nalaing akmet. Let's celebrate. Come on. No damang problema, ag-relax ka. Damog ti mga wisking ka, paayon na. Sige, mabigid din nga saan. Kasapulak matig-relax.
Naragsak nga ka sa salita ni Raymart manong nemi. Siguro, no amuamuan na tipod no kinatao, baka awanin di kita nga ragsak ken nasarang sa nga katawa na. Kanitiya, panangisagad na tibagina kanya. Manong nemi naminduan nga nadurder ti pusok gapo kinayang. Ni Richard. Idi, tagbasbasa kang pailain. Sa ni Rico. Tsakon kayat tagayat. Aging ka nga, adamarkak na pitak. Ti pitak, ti anak ti pitak, ket pitak. Hey, what's wrong? Awan, Raymart, pasensya ka. Come on. Uminom ka kindi tapos naligas tagad. Adad na relax ka. Amon mo da inom mo basit. Napimpindas no, nairwar mo rin ay umapapon mo no, nagtalinaid nga sa mo na sakit iti barokong mo. Oh, come on. Raymart. Yes, Bioli. Ano ti panggap mo? Apa yung isang singad mo ti bagi mo kanya? Agpatpado ta trabaho Almost agpatpado ta ti Aldo ti panag-duty. Mamano lang na awang ka nga daak. Nga ada kang awanak. Ken mostly kadag ti operasyon. Ket data ti pakayawatan na. Ada alangan mat nga sa mo kabilan nga sikisika kasapulam na tatasistan. Di haan ngo man ti nurse ngagbaling assistant mo. Gapo laing ka di iti dayta. Sesyon ako mating saan nga main love itikas ka niya. Saan mo langin nga pagpatuloy? Taapay. Ada ka didakkel nga rason tapno jak ipatuloy deto'y marikriknak ita nga hindi pa lang nga marikriknak. Kakaiso na nga nagkahanakon ti kundaway. Kalpasan nga awan kayon kini Rico. Amom din may panggap kata kami kini Rico. Yeah. Ori de Santa pelag katrabahuan. Nakit-kita kayo din. Mamom niti awang kayon kini Rico and then nidistino ako niti hospital ngayon mo sa nagbaling nga siya assistant mo. Imbilang ko nga siya akong nakararagsakan. Jakon kayat pa Raymart. Jakon kayat pa yung loktan ti pusok. Gaputawang pagid din ti ridaw na. Narakrakat ti ridaw na. Naderderin ti pusok. Anda di gundaway manong naming nga sa anak nga naka-duty, tirabi. Gimawan di kita agina. Diyak pa nagsalsaludsod at mabayinak mo. Ngamit rin minsan manong naming nga naladaw da nga si Bangpert. Medyo nakainom ni tita. Uri ni Bong. Hey tita, Bong, nagapo nyo? Nagapo kayo di party? Oh, and mabalimat nga maawagan nga party. Napamilakin at kaduay suna. Na may nandingayan iti panag-birthday na. Sino nag-birthday? Ore bagami kang ka. Kadi mo ka di malagip. Ngayon ito ngal daw kat. Sa mong itultuloy tita. Dikat nasawan, malagip mo man lang. Nga di mo man lang maling nga tawagan. Nga magkablawan ti happy birthday. Awang ka di cellphone number na king ka? Sa bagay, ang kapat nga interesado. Eh, manahin nga, duha kang kinibong. Kaya damat duha karoba na,
Ngay May, nagiinom kami ang nagpupulutan, dinanggahyan mi ti pa nag-birthday ni mami. Awan ti amok nag-birthday nga mami. Excuse me, dita kayon. Inakon ti silid ko. Manong Nemi, tsak ba't nga makaturog? Birthday na ngagpaiso. Diyan ang babae. Ngayon di makaturog ak Manong Nemi. Isumanin ti ba nakadagtaga inip ko? Pioli anak? Anan doon kaya't mo pagbali ng anak nung dumakil ka? Kahit kung tutok bali nga doktor, mami. Kahit kung tutok bali nga doktor. Kahit siyak to ti mga agas kayang ka, mami. Kahit kung nagbali nga doktor. Alam mo na anak, aramidig ti amin. Tapno agbaling ka nung doktor. Ikarik anak, pagbasahin ka, pagbalinin ka nga doktor. Makaputak tumatmanin. Puisit. May nga sikat, nagbaling nga ina. Sa anak ko man nagsagapa kinayat, saan ko mga nadarder, ti pusok no saan nga sikat, nagbaling nga ina. Nagsangsangit akto Manong Nemi. Ngag na labet. Nuan niya nagiti adda itiriknak kan panunod ko. Nga pa kastoy. May sakong nga naling nga doktor nga mapi sana ka naragsak. Nga nga namin doon nga naderderen ti puso. Nga po ti kasta nga palagbaling ko nga anak ti pitak. Apay. Manong Nemi, kalbasan, ti subagmano nga, gundaway. Nakaturog ak manen. Ngimidigring ti cellphone ko, Manong Nemi, nakariingak. Ni Raymart. Hello, Raymart. Abay, mawag ka ti kasting oras. Violi. Emergency. Iti hospital. Umay ka kung mag-report, please. Sana ka naka-duty? Ngayon siya ti naka-duty. Ngayon kasapulang ka. Kasapulang ka. Kaduhata nga mga sengkat ito pa naka-ispalti ba isang pasyente. Sino nga ka pasyente? Di mo kan kabaylan, diyak kabaylan nga sisya. Kasapulang ka. Ngayon kasapulan na ka. Saan na nga pasyente? Ni mamim. Mami, kasano nga among ti mamik, amok di mamim. Saan ka din nga nakariing di taning titam? Ni Bong? Saan ka din nga damag ti amin? Ano nga man pasamak? Nauram ni mamim. Bimaring kwasak. Rimuarag di silad ko. Ni anti apag iso nga rumuar. Piuli. At timawag kanya kakaruba ni mamim. Naoram gayong di balay na. Kat nairaman nga naoram so na. Lukas takit pudno? Pudno? Anak, amon, timawag kanya ni Remart, di bata nga doktor. Nga naka-duty to hospital, tita. Kaya magana nga, mapanag sa diya kapata, ama muna gayam ni mami. Talaga nga amon ni Dr. Remart ni mamim. Kinama muna na siya sino. Ha? Ngimitilikodan ti amin. Intultulo na, itinamangisa dagtirik na nakin ka. Nagsalsaludsod ni Dr. Remart kada kami kinibong. Kanibagamit ti amin ti may panggap kayo ka, kani may panggap kinimamin. Di kayo maawatan, tita. No dede man first love mo, agraman kiniriko. Kat insinan da ka, gabu kinimamin. Ngim ni Remart. Ore mamin sa nga pulo kat siyam kanong agbaling agpitak tinam. Ni napalituro rahim.
kasapulan na ka ni mami. Idan ti panangipanagnek mo nga nalaing ka, doktor. Grabe tinapasabag iti inam. Sigun ka nagiti na nangirawar kayong kuha na nga nangitaray. Babay ti pananglugan na ti ambulansya. Saan? Nabayad kang nga natay ti ina. Kawalan ka ti utang nga ng paganakin. Saan ka nga nagbaling nga doktor na saan nga ti inam? Tita, sa dinutin na ma'am ko mga nga nangalaamin ti ado nga naggastos mo. E dito na kumapay kabaylan nga pagbasayan ni Bong manulat mapaspastrek ko. Habin nga inintend ko king ka kat nagkapuki ni mamim. Apay nga. Saan kong imbagbaga? Tano ibagak sa mulakid nga awatin. Ngam nagtulagan mi kini mamim nga saan kong ibagbagakin ka. Nga inted na amin, inarabid na ta amin, inted na amin nakasapulam tapno agbaling ka nga doktor. Tapno matungpal na lain, karin na keng ka. Ure sa mga tungpal, karim keng ko ana. Nakas kalaunahin nga anak. No sa mga mapantalyawin, tiinam nga kasapulan na ka. Sika nga dinabang nga naling nga doktor. Mabayam ka na nga matay, tiinam. Ano ti klasam nga anak? Baga. Nagkapo ka na kayo. Nagkasus ko tita. Nagkapo ki ni mamim. Wari na kayo papanan na. Nga ilako na't maminsang aribukan siyam. Ti magiging na kahit na lang nga maturpos mo. Ti kayat mo. Ti arapa mo. Wari tinigudan. Nga kasta wari ti guram kayang kuhana. Yan sana ka nga ginura. Nilaksin ti inam. Kapot ay patag na ka. Nandun ti konsensya nung kas pagarigan tamatay ti inam nga awan pulos ti minsalak. Panangisalakan mo kayong kuana. Nakadako sa Diyos hospital. Andi, isalakan ko ni mami. Isalakan ko ti inag. Isalakan ko. Iso na kayong kuha na ini nga nung balin na ka doktor kan siyak no ti mga agas kayong kuha na. Marong Nemi, nagdardarasang nga roon nga napahan iti ospital, iti operating room, rinugyanin ni Raymond. Pioli. Hindi ka sasahan na, Raymond. Grabe na naman sa akin ko, anak. Himnalaing ka sa ganing. Kapag sa pulang ti operasyon, ti paglaingam kat paglaingan na katuwa. Isalakan ta ni mamim. Isalakan ta. Manong Nemi kas kaligakom ti may nga doktor nga maisalakan nga maispal ti pasyente. No kasano ti pasnag ko karagiti mo na nga pasyente nga jakap kapin ano Manong Nemi mas pay ti laing nga inaramid ko ken pasnag ko nga nabuyugan Manong Nemi ti karkararag kabayatan Manong Nemi ti operasyon. Diyos ko. Tulungan na kami kini Raymond. Nayunan nyo tilaing kan sirib mi. Tulungan na kami. Sikat kang runahan nga mangi-guide ka na kami ta sikat ti kalalaingan nga doktor. Sikat ti kalalaingan nga mangagas, Lord. Spalin nyo ko ba ni Mami? Almost 12 hours Manong Nemi ti operasyon. Kaslasawang pulos ti ina na kaslasan kami nga mabanog Manong Nemi kini Raymond. Agraman dagiti adda ti aglawlaw mi apan naka-assistant mi. Hindi ta makita mi Manong Nemi ti resulta ti amin.
Pioli. Raymart, naladladaw talaga ta. Nuawa na kang dagos dito eh. Nuawa na ka na duty. Katsang ko nga inikkan nga dagos. Katsang ko nga naikkan nga dagos. Iti first aid. Mabaling nga iti dito nga oras kat nabayag ko man nga pimbos sa itinam. Yung kita stay mo lang di kasasahan na. Kaya lang, adod na dadala pa sa tibagina, physical, tiro pa na. Ngayon, mapasubliti, dati nga lang, mapenti plastic surgery. Kadagid na orang mapasat titakyag na, tibagina, tisaka na. Ngayon, si Bibiyag, umangangas. Awan ti ko na nga physical wano internal parts, internal organ na naapektaran. Ano pa'y nasaan ngin sigida nga na isang kat operasyon baka talaga nga napukawan kandina. Hagaman na Richard. Raymart ko na. Baka sumarano, yaman na kriko ko na. Pwede mo pala malipatan ti first and second love mo. Dagiti lalaki nga sanga na ngayat kang ka. Idin tutad tuyak. Sakbay na ibagak kang ka ti I love you. Sakbay nga niya sidig ko tirig na kang ka. Namuakon ti amin namin. Amom nga ti inak kat amok. Nga mabay kanayatnak, kan kayatnak. Kabuta, napudno ti panagayat ko ka. Kadamom kabayatan nga tultulungan ka, nga mga operar ni mamim. No si kakit ibagbagam nga anasken nga maispal ni mamim. Kunak met, masapul nga maispal tagbalin nga katugangan. Raymart. I love you, doktora. Kanasgan nga, humisan ka nga matahan na ispalan ni mamim. Tagbalintuman nga mamik. Richard man yan. Luko ka, letter R man kami na kita nagbalin nga lalaki tibiyag mo. Richard, Rico, and Raymart. Nervous pa lang kami niya. Okay, Raymart ko naman. Raymart, agyaman na. Api kami naladaw ka nga dimteng itibiyag ko. Dapat sikatin mo na nga nagbalin nga lalaki itibiyag ko. Mama ko na nga first and last love ko. Amom, no saan nagbalin ti may umuna, may kadua. Iti may katlo tagbalin, 1, 2, 3 ngay. Raymart. Okay na. Saan nga Richard Ray Martin? Siyak manong name ti mo na nga naiingan ni mami idagsublin ti puot na. Pioli. Mami? Ay, kamalag. Paamang kumanan, panakawak mo kanya kiti mami. Natin napasamak. Nauwaram ti balay mo, mami. Nairaman ka. Sikunti, investigasyon. Sigarilyo, tinag-epuan ti oram. Kaya po siguro tinalaos ng bartek mo. Nagsiksigarilyo ka, may batam ni sigarilyo. Sigun ka dam, Tita Sabel ka ni Bong, pinanawan na kayo, kaduang pa lang ti Duwakar o bayo. Siguro,
pinanawan da ka di kiti duwa, kakahadwayo ka di tita kinibong. Kasaan kaya pa nga nakaturog, baka intultulay lang timinom, kinagsigarilyo. So kasi dyan na masamak. Kaya sa nga bali, mami, naispal ka. Da kami kini Raymart, tinaramat ni Apo Diyos nga nang ispalkan ka. Kinagamyaman na, tanda kami lang, mami. At makapagpakawanan ka. Pakawanan lang, mami. Ginura ka, kasan nga kumarumping nga gurahin ka. Kinarimon ka, kasan nga rumpang kumakarimon ka. Kapatawanan di ka sa sayatan pa ngayon na nasan nga si ka, mami. Hayat mo lang nga matungpal. Tara pa, optimize nga bingag balik nga doktor. Kaya di pa naging karina nga isuntot yung mga kaskag ka. Mami, I'm so sorry. Siyak tarumpay ka pakawan naman ak. Nagsaga pa kakapukan niya. Saan nga gapukin ka, mami? Gapumidlaing ka na kuwada. Ta saan nga napudno ti ayat na. Ngam ni Raymart. Ama muna ka. Ama muna ti amin. Ngam saan nga isuti nakalapid. Iti taragagay na nga nangipatig ka niya. Ni Raymart. Nga agbalinto nga manugang yo. Mami. Agamanak iti Diyos. Agamanak anak. Amunak manlabing pikan. Agamanak Dr. Violi. Napaot man ti panagyan manon ni mami iti ospital. Ngam sam yan bayan kini Raymart. Nagdalan nga dagos manon iti plastic surgery ni mami. Numampay saan nga naalapahay iti dati nga lasbang ken pintas na. Nga pagduyduyusan unay di kiti nagartem nga lalaki. Yung at least manon nemi. Buo ti bagi ni mami. Nga buo ti puso na. Nagkalaysa kami kini Raymart manon nemi kat nadan kami ti bukod nga balay nga nayasideg iti balay da tita Sabel kaniya Bong manon nemi. Himuno na nga nag-asawa ni Bong kini girlfriend na. Kat kaputang ado ka mo itlao na yan manon nemi ti balay da sud gabo na nga dayta ti gapunan no api nga nagkaibarakdar ka mga dagos kini Raymart ti bukod mga balay na siyempre dito'y balay kadwami ni mami. Ni mami manong nemi nga iso ti kang runan amangay aywan kada kiti apu ko na nga anak mi kini Dr. Raymart. Kadiri kapigsa iti COVID-19 manong nemi nga nagbaling kami nga frontliner kini Raymart. Adumot pagpagkad manong nemi na idi ngamkas doktor kas sinapataan mi manong nemi nga pagrabang mi sanggang nga nagamak nga limaban iti COVID-19. Napaya dumat na kita nagbaling nga pasyente mi manon nemi nga naapektahan nga pimusay gabuti COVID-19. Nga mawan pulos tinapektahan nga kami nga gasawa agrama maten kini mami kenti talo nga anak ni. Dahito iti pagkasaritak manong nemi kat siyempre agaman naklaunay ti anos mo nga nang urnos kalpasa nga nag-insend kang ka di Italiana. Nagbintas na ti social media nga babae iti daytoy na mamuka, nabuya ka, dita ti kapunan no apeng nag-friend request kang ka ket dayta ang inditay wano insend kang ka di Italia ti pagkasaritaak kan nagdaklo nga amanak ti daytoy nga aldaw anong nemi Agosto 12 nga ingka panangibasa daytoy pagkasaritak dahil ito iti kaldawan ti kalay sami kini Raymart. Sabi ko matad naman na ibatik nga adal, liwliwakit pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagbuyak in dimngeg, more power to your program. Ito yung ardagyaman nga pagayam mo, Violi.
Thank you, Dr. Abioli. Hindi ba nagsurat? Thank ka pa nag-friend request kanya, kanya na in-accept ka. Gaya mo kat nagtrigagay ka ng isang kanyak ti Italiana. Kanti hanos mo nga si mong bat kadagiti tawag ko nga nagsaludsud kadagiti kayat ko nga sinaludsud. Thank you man kadagiti naruway nga nagbuya. Salamat po kada kay amin. Maraming salamat po.